naliligo na naman kami dyan. Dito guys. Hi Tibong! Ayan si Tibong. Unyo to, asawa mo. Oh, ayan si Tibong. Naligo na naman. Pabigla-bigla to si Maymay. Wala tuloy kami mga damit. Ayan si Maymay. Ha? Walang bihisan. Walang bihisan. Oh, ayan si Lance guys. Naligo na naman. Love, love! Love! Love, gawin ka. Hello, YouTube channel. Ayan si Ilab na makulit. Ayan, makulit si Ilab. Hello guys. Ano, bawal sa loob guys. Ayan, mga kumakain sila guys. Napasmahan na naman. Sardinas lang ang kinain. 500 plus. Yung may bulalo. Piso. Yan si Bob. Ilan? Si Ilab. Ayan guys. Sardinas ang kinain. 500 plus. Si Nining guys. Hello guys. Ito naman kayo. Ikaw, tingko na.